Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эхиримжи йикъара инсанрин сивер ванер ава, бес 3 йис жедалди яшда авай аялриз гузва 5000 манат пул лугьуз. И пулни гузвалда пенсионный фондуна. Яни и кӀвалахни алакъалу я, зун гъавурда акьунвайвал и коронавирусдин инфекциядихъ галаз алакъалу яз. А пул низ гузвайди я? Гьа пул къачун патахъай вуч авун лазим ятӀа, чаз инал чна теклифна студиядиз пенсионный фондунин Сулейман-Стальский районда авай управленидин отделдин начальникдин заместитель Муслим Абдулкъадирович Расуловаз. Инал за лагьайвал, и 5000 манат пул и аялриз гьикӀ гузвайди я, гьабур къачун патахъай гьа диде-бубайри вуч авун лазим, гьихьтин документар агакьун лазим я, лагь. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. И исятда Хазран стхади лагьанвай ихтилатди гьакъикъи авазвайди я. 7 лагьай апрелдиз чи гьукуматдин президент Владимир Владимирович Путина указ акъуднава, 249 лагьай. Инсанар, хизанриз 3 йис жед, тамам жедалди аялар авай, 5-5 агъзур манат гуда лагьана пуд вацра къене. Апрель, май, июндин. Шумуд аял аваз хьана хьайитӀани, 3 йис тахьанвай. Ну, гьана лугьун лазим я, ихьтин кьетӀенвилер ава. Сад лагьай кьетӀенвал я, и аялрин диде хьана кӀанзава чи Россиядин гьукуматдин гражданин. Сад лагьай кьетӀенвал гьам. Кьвед лагьай кьетӀенвал язва, гьа аялрин дидедиз гьукуматди гузва государственный сертификат, материнский семейный капитал лугьузва, гьа сертификат хьун лазим я лугьузва. И пуд лагьай, амма кьетӀенвални, гьа абур обращаться хьана кӀанзава пенсионный фондуниз, и чпин пулдин такьатар къахчун патахъай. Эгер къенин къалди гьа касди сертификат къачуз агакьнавачиз хьана хьайитӀа, гьа сертификат къачун лазим я, мукьвал вахтар ама вичи, ну, и закон, указ президента акъудна, къуватда авазвайди 30 лагьай июндалди. Даже 30 лагьай июндиз эгер кьвед лагьай аял хьанваз хьана хьайитӀани, гьада сертификат къвезва, гьадазни гьа пулдин такьатар гьукуматди чара ийида лагьана хиве кьунвайди я. Ну, лугьун лазим я, и чи жемятдик къалабулух акатун герек къведач. Вучиз лагьайтӀа, сентябрдин 30 лагьай числодалди пенсионный фондунин къуллугъчийри гьа халкьдивай арзаяр кьабулда, гьакӀ тади катна хьизди, сад-садалай вилик катна хьизди пенсионный фондуна очередь яна, чпи чеб инжикли авуна, чпикайни инжикли авуна виже къведач. Муслим Абдулкъадирович, куьне лагьайвал, чаз аквазва, муьсад вири идарайра кӀвалахзава. Ну, ахьтин гьаниз фин лап четин инсанар саналди ахъайзавач, куьне арзаяр гьикӀ кьабулзава? Инсанрикай къвез жезвани хьи, управлениедиз, отделдиз гьикӀ? Арзаяр, гьа указди гьада къалурнавайвал, гьада гуьгъуьна кхьенвай чи под документ, ахтар авайди я. Гьабуру къалурнавайвал, арзаяр гана кӀанзава через госуслуги лугьудай сайт ава, и пенсионный фондунин сайт ава. Гьа сайтдиз гьахьна, гьана гьар са касди вичин тӀварцӀихъай цӀур ава, арза ава, къайда ава, чарчелди кхьенвазни. Гьана вуч къалурзава лагьанмади, арзачи вуж ятӀа, гьадан фамилия, имя, отчество, гьадан хайи йикъар, СНИЛС-дин номерар, паспорт, гьадан данныяр, аялрин данныяр къалурзава. И пулдин такьатар чара авун патахъай банкдин реквизитар къалурзава, кьвед лагьай, адан, гьабур жезва банкдин реквизитар. Гьабур вири къалурна кӀанда, ягъалмиш хьун лазим къведач, банкдин реквизитрин са номерни чӀуру хьана хьайитӀа, пул агакьдач, гьакӀ хьайила арза гудайла куь мукъаятвал хьун лазим я. Яни арза гузва гьабуру личный кабинетда, амай кӀвалахар куьне ийизвайди куь фонддин управлениеди? Мад са шейни абурун герек къвезвач, арза гана, чал арза агакьнамазди, чна гьа арзадихъ галаз алакъалу серенжемар кьабулда чи пенсионный фондунин идаради, и пулдин такьатар чара ийида, чи лазим инсанар авазва Махачкъалада, гьабурухъ галаз машгъул тир, гьа пул такьатар чкадал агакьарда, гьа лагьана къалурна, арзад къалурна шатдиз. Хизанар гьар жуьре авайди, са аял авайди ава, кьве аял авайди ава, пуд аял авайди ава, 3 йис жедалди. Гьабур сад яни ихьтин документар туькӀуьрунин къайда, тахьайтӀа абуруз гузвай пулунин кьадар гьикӀ я? кьве аял авайди, пример, ава. Аял шумуд аваз хьайитӀани тафават авач, бес кьуьдкъарар хьайибур ава, пуд йисдал кьвед-пуд аялар авайбур. Гьар аялдиз 5000 манат гузва, и апрель, май, июньдин и пуд вацран къене. Гила гьар жуьредин суалар къведа. Ма, месела, аял хьанвайди майдиз. Майдиз аял хьанва, сертификат гьа касди къачуда, июндиз, июлдиз хьуй. Ну, сентябрдин эхирдал адаз арза гудай ихтияр ава. Аял майдиз хьана, мад сифте аял, месела, 18 или 19 лагьай йиса 3 йис тахьана, кьве аял жезвани? Значит, адаз гуда май-июндиз. Май-июндиз кьве вацра гуда, гьар аялдиз 10-10 агъзур манат пул жезва. Эгер, месела, февралдиз аял хьанвани кьвед лагьай аял, муькуь аялни авай, 18 лагьай йисан аял я, 3 йис тахьана кьве аял ава. Гьадаз гьар вацра уже къведа 10-10 агъзур манат, значит, вири санал жеда касдиз 30 агъзур манат пул вичин счётдиз хкведа. Ина чаз ана мумкин сайтда къачунвай чарчева, арзаяр кьабулзава апрелдин вацра, апрелдин вацра гайитӀа арза ина къалурнава, апрелдин, майдин вацра 15-15 агъзур къачуда ана. Гьар аялдиз 5-5 агъзур хьайила, апрель, май, июнь, пуд вацра гузва. Августдиз на арза кхьена хьайитӀани, ви аял, кьве аял аваз хьана хьайитӀа 3 йис жедай, ваз гьа пуд вацра пул вири гузвани? Ана ягъалмиш хьана кӀанзава, эгер апрелдиз арза гана хьайитӀа, апрелдин пул гузва, майдиз арза гана хьайитӀа, апрелдин пул гузвач лагьай чӀал туш. Арза мус гайитӀани, атӀа сентябрдин эхирдалди мус арза гайитӀани, ибур пуд вацра пулни гьа арза кхьидайдаз вири агакьарзавайди я, са кепекни кими тушиз. Ина лагьана, амма дидедин капитал кӀанзава лагьана, дидедин. Аваз, аваз, капитал авайбуруз. Гьа пул куьтягь хьанвайбур ава, гьа пул къачуна куьтягьнава, и пул къачуна амайбур ама, тафават авазвани? Гьада эгер сертификат авай иесиди вичин сертификат ишлемишнаваз хьайитӀани, гьадаз 3 йис хьанвай аял амаз хьана хьайитӀа, сад, кьвед, гьикӀ хьана хьайитӀани, гьа касдизни гьа и лугьузвай 5000-дин пулдин такьатар ихтияр ава къачудай. Куьне кӀвалах башламишнавани тахьайтӀа гьикӀ? Чна гьелелиг башламишнавач, чаз накь хтана чи министерстводай кагъаз, гьикӀ организовать авуртӀа кӀвалахар, вири программное обеспечение вири гьазур хьайила. Чун уже гила кьабулатӀа, арзаяр атайтӀа жеда. Но мадни ва мад лугьузва, чи халкьдиз къалабулух акатун герек къвезвач. Къалабулух акатун лазим туш. Сентябрдин эхирдалди арзаяр кьабулзавайди я, са тадивални къачун лазим къведач, алтӀушун муькуь, исятда вахтни квез чизва, гьукуматда чӀурузва, и карантин, коронавирус авайвиляйни гьукуматди и такьатар халкьдиз чара ийизвайди, сад-садак азар кутун, сад-садак начагъарун, сад-садахъай амун, мадни хизандани ихьтин писликвилер тун дуьз къведач. КӀвалахар яваш-явашдиз тади тавуна авун лазим къведа. Чаз ахьтин ава, чизва мад ихьтин, примерно, пособие туькӀуьрдайла, хизандал килигна, и кьадар пул гьалтиз хьайитӀа къвезва, и кьадар гьалтиз хьайитӀа къведач лагьана. Ина ихьтин авазвани тафават? Авай тушни? И пул такьатар гузва, са ограничение ганвач, указда къалурнава. И пул такьатар маса ихьтин пособиейриз, адаз гьанани къалурнава лазим къведач лугьузва, ваз гузва бюджетдик, маса гьисабунрани къалурзавач, ваз гьикьван мажиб ава, авач, са аслувални авач, вири хизанриз пуд аял авай, сертификат авай, гьабуруз гун лазим я лагьана къалурна указда. АкӀ хьайила са ихьтин къадагъаяр авач, къалурнавач. И чи райондин агьалийрив исятда ина пропискада аваз, чеб яшамиш жезва маса шегьерра, вахтуналди тахьайтӀа гьамиша гъиз, гьабур вуч авун лазим я? Примерно, Москвада, Ленинградда аваз чи райондин дишегьлияр, аялар авай хьтин, ибур вуч авун лазим я? Гьабур и сертификат авай касди, эгер вичи гьина сертификат къачунваз хьана хьайитӀа, гьа госуслугара сайтда кӀанда, пенсионный фонд сайт ава, гьа сайтда вичин арза ракъурна кӀанда, вичи сертификат гьина къачунатӀа, гьа управление пенсионный фондуниз. Вучиз лагьайтӀа документар вири гьана ава, вучиз ада арза гузвайди, амай шейэр вири пенсионный фондунин управлениеди вичиз авай документрай вичин дело къарагъарна хьизди, гьана авай абур гекъигна, сад-садахъ амай лазим тир запросар тир, муькуьбур тир вири пенсионный фондунин къуллугъчийри арадал гъида. Гьаниз килигна ахпа только язва пулдин такьатар, шараит, решение кьабулзавайди. ГьакӀ хьайила гьарда и кӀвалах рикӀел хвена кӀан жеда, ни гьи чкадай сертификат къачунватӀа, гьа идарадиз ракъарна кӀан жеда арза и 3000 такьатар къачун патахъай. Гьама госуслугара, амма исятда регьятвилер авунва, гьакӀни жуван паролдилай, логин пароль авуна, ва гьиниз кӀанзаватӀа, гьа чкадиз ви арза ракъар жеда, регьятвилер халкьдиз авазва. И пул, зи фикирдалди, федеральный ана федеральный бюджетдай чара авунвайди я, са фондунизни, са ихьтин, маса ихьтин, регионрин бюджет, районрин бюджетдиз са аслувални авач, федеральный бюджетдай кьилди такьатар я чи президентди ахъайнавай, чара авунвай. Муслим Абдулкъадирович, инал куьне ихтилатар авуна, халкь гъавурда туна. Зи фикирдалди, инсанрин патай суалар мад жедайди. Гьа суалар авай инсанриз гьина гьатда жаваб, куь пенсионный фондуниз атана инал управлениедиз хабар кьаз жедани? Гьа вири суалар чи управлениедиз атана хабар кьуртӀани жеда, чаз авазва телефон горячей линии, чи гьана зенгер авуна хабар кьаз жеда, ну, рабочий вахтунда авуна кӀанда гьа зенгер, рикӀел акьалтай вахтунда ва чи инсанар кьабулзавай отделдин, клиентский служба отделдин телефонар виридан кхьена, тӀварарни, телефонарни кхьена хьизди гьа ракӀарал чар куьрзарнава, нивай лазим авалсана хьайитӀа, зенг авуна, гьи жуьре кӀантӀани консультация къачун. Яни куьне карантиндин йикъар ятӀани, куьне кӀвалахзава? КӀвалахзава. АтӀа и вахтара хьиз, ну, а вахтунда кӀвалахзавач, инсанар кӀватӀда ихтияр гузвач, инсан кьабулдана, виликамаз кхьена хьиз предварительный запись авуна, чинал маскаяр, гъилел бегьлеяр авуна, вири ихьтин вирусдикай хуьдай такьатар авуна, ахпа только ахъайдай ихтияр ганва чаз инсан кьабулдай, тамам чара авачир ихьтин инсандиз ихьтин пулдин патахъай писвал, ихьтин чӀурувал тахьун патахъай. Куь адал фикирдалди ихьтин хизанар чи районда гзаф авани гьикӀ? И пособие къвезвайбур, 5000 манатар къвезвайбур гзаф яни гьикӀ? Чаз абур список, предварительно виликамаз туькӀуьрнавай списокда 700 кас ава. Ну, за что, са тӀимил артухни жеда абур. Артухни жеда, вири списокда акатнавачир. Абур садни ма, ну, саки ругуд вацрахъ агакьна хьизди инсанар кьабулда, садни арадай хъсан жедач, гьар са касдиз. Куь гьа кӀвалах алакьдайбур вири кьабулиз, абур туькӀуьриз пособияр. Жедай, да, са шаклувални авай туш, вири арзачийри чпин пулдин такьатар гьукуматди чара авунва, вири къахчудайди. Муслим Абдулкъадирович, инал мад сеферда куьне чидаз жавабар гана, куь кьиле къведай инсанар жедайди, квез суалар хъжедайди. ГьакӀ хьана чна квез инал атуна, чи тамашачийриз суалриз жавабар гуна, чухсагъул лугьузва. Квехъ куь кӀвалахда агалкьунар хьуй, сагърай куьн. Квез чухсагъул, чан сагърай, халкьдиз хабардар авун лазимвал тир, и кӀвалах куьне арадиз гъана, квезни чухсагъул, чан сагъ хьуй. Первое. Вчера подписал указ о начале дополнительных выплат семьям, имеющим право на материнский капитал, по 5000 рублей ежемесячно на каждого ребёнка в возрасте до 3 лет включительно. Такие выплаты будут осуществлены уже в апреле, а также в мае и июне. Подавать заявление нужно через сайт Пенсионного фонда России. Выполнять вход на сайт мы будем через Госуслуги. После входа ищем нужную нам вкладку, а именно «Материнский капитал», «Подать заявление о предоставлении дополнительной ежемесячной выплаты» с пометкой «Новый». Вот мы находимся на странице заполнения заявления. Для заполнения вам потребуются такие документы, как паспорт, СНИЛС, свидетельство о рождении ребёнка и реквизиты вашего счёта в банке, на который вам будет поступать перечисление. После заполнения заявления нажимаем на кнопку «Отправить» и ждём рассмотрения заявления.